kan santa tamat SMA. Kini nyo malanjuikan sekolah perguruan tinggi. Manga lo kuliah lo, Gai. Kau ka dapua ajo nyo. Itulah, manga lo kuliah. Mabiah-biahan pitih lai mah. Dek ang ti? Iko Lina. Den ka nio kuliah, tapi dak buliah dek amak den Ulin. Emang apo kecek amak ang tu? Kecek e, dak guno den kuliah doh. Den karajo ka di dapua juo nyo. Kalau model itu kecek amak ang, ang dak lo bisa mambantahnyo doh ti. Siti! Siti! Manuang-manuang baa nyo ko? Siti, manuang baa ko, ndak tadanga den manggia doh. Alah mati, jan dipikia juo, caliaklah bantuak ang lah kuruih ang ah. Baa yo, Lin? Den iyo bana kuliah. Tapi amak den tu bana indak nio doh. Itu ka dipangan lai ti, den kan amak ang. Ang tau mah, urang kampuang siko lah mau tamuan sekolah lai doh. Daripado ang model iko, rancak ang aja anak-anak kampuang siko lai. Kan baguno ilmu ang dek nyo tu. Ang kan yang paling hebat di kelas mah. Tapi den takuik amak-amaknyo tu ndak setuju doh, Lin. Cubo se dulu ti, jan patah semangaik sakali. Ditambahan, tujuah ditambah limo. Manga si Siti jo anak kampuang situ tu? Oh, itu ni. Itu si Siti mah ni. Nyo sadang maaja anak-anak. Oh, makasih, Da. Iyo, iyo, ni. Eh, ibu-ibu. Manga tu, Des? Den nampak si Siti tadi sadang maaja anak-anak ibu. Oh, patuiklah anak den pulang sore taruih. Sampai indak ado sempatnyo manolongan den. Den danga lo si Siti minta pitih lo ka anak-anak yang diaja e. Iyo tu, Des. Iyo, pado mode itu rancak wak turuik se si Siti tu lah. Lah, Bu, wak turuik si Siti tu lah, Bu. Ko nyo ibu-ibu ah. Jadi kau yang maaja anak-anak ko mintak pitihnyo, Gai? Iyo, awak yang maaja anak-anak ibu, tapi awak dak pernah mintak pitih ka anak ibu doh. Kan maaja anak-anak ko untuak masa depan inyo, supayo inyo dak karajo di sawah lai. Ndak ado gai tu doh ibu-ibu, untuak a baraja, rancak manolong ibu di sawah lai. Nyo cabuik pitih mah, Bu. Hei, baraja-raja manga kalian ko? Bubar nak, bubar! Kidangan kecek paja ko. Pulang, Lina, pulang. Apo nan ang kecekan ka amak tu, sampai nyo kek gitu? Apo salahnyo maaja anak kampuang siko nyo? Kan untuak masa depan inyo juo. Suko ati den lah, apo nan den kecekan, aden tu ndak suko mancaliak kau dari maso sakolah lai, tau kau tu. Apo alasan ang ndak suko samo den? Kau tu sok santiang, kau taruih se nan juara. Di ateh den se taruih, dek itu den ndak suko mancaliak kau. Kak, maaf yo, dek gara-gara majan kami, akak jadi kanai maki-maki dek amak kami. Iyo, ndak baa doh, Rin. Cuman, cek pasan akaknyo. Amak awak buliah nak sekolah, tapi awak harus sekolah satinggi-tinggi, yo. Iyo, Kak, tunggu se Rina manjadi sarjana, beko Rina baliak ka siko liak manunjuakan ka urang kampuang bahwa sekolah itu penting dari apapun. Iyo, Kak tunggu Rina, yo. Iyo, Kak. Kak Siti! Kak Siti! Iyo, sia tu? Kak di balakang. Balakang ma, Kak? Ka rumah. Kak Siti! Iyo. Siapo? Iko Rina mah, Kak. Rina ma yo? Rina yang Kak aja dulu. Oh. Awak lah jadi sarjana, Kak. Oh, Rina lah jadi sarjana, se Rina. Oh iyo, Kak, Rina bawa amak Rina dulu, Kak. Rina ngecek samo Kak. Amak Rina? Amak! Apo amak Rina, Kak? Siti, Rina lah mayakinkan den, sarato mangecekan ka den, bahwa pandidikan tu labiah penting dari sagalonyo. Kini, den minta maaf ka Siti, karano dulu sempat malalarang Rina untuak baraja samo Siti. Jadi, kini Rina lah manjadi urang karano Siti.